Kakailyan kas Pilipino, may panakaliupay kaditi bandera ti Pilipinas, itingal daw gamin iti pakasaritaan ti Pilipinas ti panagrugi ti makunaan National Flag Day. Kaya't naasawan mayampayag ti National Flag ti Pilipinas iti pasda ken iti opisina. Ngem kasanuan ng rugi daytoy adaparang ni Anjel Pengosro. Idi Mayo 28, 1898, nay parang ti bandera ti Pilipinas kalpasan ang naparmek ti tropa ti Espanya. Ti panakaiampayag ti bandera kat indawluan ni General Emilio Aguinaldo ije Cavite. Ti baligi ti nang tanda iti panagbalbaliw ti revolusyon iti Pilipinas kan simbolo ti gandat a panagwaywayas ti Pilipinas iti ima ti ganganaet. Ti bandera ti Pilipinas kat napatag a simbolo kan marka ti pagilyan. Adaan daytoy iti nagduduma amaris nga daan met iti nauneg a kay papanan. Ti color nga asul kat irepresentar na ti talna, kinapudno ken hustisya. Bayt at tinalabaga wenno red stripes kat ipasimudaag na ti kinabanwar ken kinatured. Ti poraw at triangulo kat itakder na ti kinasinaw, panagpapada ken panagkakabsat. Ti init nga daan iti walo a siray, ti mangipalagip iti walo a lugar ang mangibagi kadagiti imo na a probinsya a nagrebelde kontra iti Espanya, kas iti Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Laguna, ken Batangas. Ti talo a between, ti mangisimbolo iti Luzon, Visayas, ken Mindanao. Bigbigan mo ti National Flag Days dagiti babae iti likodan ti panakaputar ti bandera. Ti original a bandera kat naidait iti Hong Kong, babaen ken ni Marcela Agoncillo. Ti anak na Ada Lorenza ken ni Delfina Herbosa de Natividad, ken ti kaanakan ti Nailian a Banwar ani Jose Rizal. Itang aldaw, agserbi ti National Flag Day kas pananglukat iti National Flag Day observance. Ngagtultuloy agingga iti Hunyo 12. Mangorganisar dagiti eskwelahan, institusyon ti gobyerno, ken komunidad iti seremonya ti panangitag-ay iti bandera, programa ti kultura, exhibit, ken pabuyat tapno may pakawat iti publiko ti kinapateg ti bandera. Kanayon nalaglagipon, pasama kidi, adal ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Pengosro.